Ua taofia e le Pule Faatonu ia Lematua Gisa Fuatai Purcell le toe faapipiina o ituaiga mita i fale o aiga lea e faaigoaina o smart meters. Na faaalia e le matua le tele o le faaletonu o ia masini, ma ua tele foi tusi faasea ua taunuu atu e tusa ai ma lea auaunaga, ma e aofia ai le le iloa po o sao iunite na faatau e tusa o le tupe e totogiina e se tasi i le malosiaga tau i le eletise. Ua ia lapataia foi le mamalu o le atunuu ina ia mataala i lea tulaga. O le faapipiina o ia masini, o lo o faakonekarate le pulega a le EPC i isi kamupani i tua. E i ai nisi o taimi, e te i ua tutū atu i latou ia e faapipii faamalosi masini, ae faaui atu o se poloaiga a le pulega a le EPC, ma e tatau ona faapipii masini o latou maota. O nei mita sa faapipiiina i le taimi o le faigamalo a le HRPP, ma faamalosia ai tagata ma kamupani e faapipiiina e ui i le tele o faasea a tagata lautele. Ina ua tulai atu le faigamalo a le FAST, na taofia ai loa nei ituaiga mita ae faagasolo se suesuega ma faaalia ai le tele o le faaletonu lea e le i mafai e le kamupani e ana nei mita ona faamalieina ma seia oo ai ina taofia ai le toe faapipiiina.